Za che no tu varâs servît il Signôr to Diu ta ligrie e ta fortuna, che ti dà la bondança di ogni sorta di ben, ti tocjarà di stâ sot dal nemì che il Signôr al mandarà cuntra di te, ta fam, ta sêt, ta nuditât, ta plena miseria. Ti metarà su la gropa dal cuel un jôf di fiâr, infinamai che no ti varà fiscât. Il Signôr al stissarà cuntra di te un popul lontan dai confins dal mont, precîs da l'acuila che plomba aduès. E sarà una gjernasia che no tu savarâs la lenga, una gjernasia cu la cuarnadura trista, sensa rivuart pai viei e sensa dûl pai zovins. Ti mangjarà il prodot dal to besteam e il prodot da tô tiara, fin a fiscâti di plantâ fûr, sensa lassâti né forment, né vin, né vueli, né i pars da tô vacis, né i pissui da tô pioris, fin che no ti varà finît dal dut. Gi darà la strenta a dutis li tôs citâts, fin che no saran sdrumadis li muri plui altis e miôr rinfuarçadis, dutis chês che tu laràs a cirî siguressa inta tô tiara. Ti sidiarà in dutis li tôs citâts, in duta la tiara che ti varà dada il Signôr to Diu. Tu mangjarâs il frut dal to grim, la cjar dai tioi fioi e dai to fîs che ti varà dât il Signôr to Diu. Biel che il to nemì ti strenzarà dulintor e ti ridusarà a la strema. Il plui fin e il plui delicât dai tioi al cjalarà di brut voli so fradi e ancja la femina che al strenz e i fioi che gi saran restâts, par no spartî cun nissun di lôr la cjar dai sioi fioi che al sta mangjant, parcè che no gi restarà nuie altri, par via dal sidiament e da miseria nera, che il to nemì ti ridusarà in dutis li tôs citâts. La plui fina e la plui delicada da feminis dal to popul, tant delicada e malusada che no gi traeva nancja di meti il pît par tiara, a cjalarà di brut voli l'om che à tai braçs, e ancje so fi e so fia, e si passarà di scuindon di ce che al salta fûr dai sioi ombui e dai fruts che e met al mont, sfurnida come che l'è di dut, par colpa dal sidiament e da strema che il to nemì ti ridusarà in dutis li tôs citâts. Se no tu stâs atent di meti in pratica dutis li peraulis di chista leç, scritis ta chist libri, tal timôr di chist non grant e trement dal Signôr to Diu, il Signôr ti pestarà cun chist flagei di spirtassi, te e chei dopo di te. Flagei grancj e che durin, malatiis orendis e che no cambin. Al fasarà tornâ li di te ducj i mâi dal Egjit, che tu âs vût tanta paura, e ti plombaran intor a te. E ancjemò, in soraplui, ducj i flagei e li malatiis che il libri di chista leç nol à indiment, il Signôr ti mandarà a ti, fin che no ti varà finît. O restarêso avonda pôcs, vualtris, che i eriso tant che li stelis dal cîl, za che no vêso ubidît a la vôs dal Signôr to Diu. Tant il Signôr al veve cjapât gust a fâti content e a fâti cressi, e tant al cjaparà gust a frussâti e a finîti. O sarêso sbregâts via da tiara, là che i stais par jentrâ a cjapâ paronança. Il Signôr ti sparnissarà framieç di ducj i popui, di un cjavês al altri dal mont, e li tu si butarâs cun altris dius, che né i tiei vons né tu no tu ju vevis mai cognossûts, di len e di clap. Framieç di chest popui no tu varâs né pâs, né cuiete pe plante da toi pîts, ma venti là, il Signôr ti darà un cûr spasemât, voi di studâsi e mancjament di respîr. E in plui la vita a sarà un pês. Tu vivarâs cul terôr dì e gnot, sensa mai sperâ ben inta vita. A bunora tu disarâs: Josus, fossio za rivât auncje gnot. E sora sere tu disarâs: Parcè mo no soi za bunora? Par via dal spasim che ti strenzarà il cûr e di se sorte di robis che viodaran i toi voi. Il Signôr ti tornarà a mandâ in Egjit, par nâf, par una strada che ti vevi dit: No la viodarêso mai altri. E là jù si vendarêso ai vuestris nemîs, si cusclâs se sclavis, e no cjatarêso anime che vi compri. Chistis a son li peraulis dal pat che il Signôr gi à ordenati a Mosè di fâlu cui israelits, ta tiara di Moab, in plui dal pat che al veva fat cun lôr sul Oreb.